Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf khavbae yawkan pi-awr laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya narkawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw ghawrlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq binaq mae. Aqdui-euq daefzir yawdaef mae yawq. Khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw ghawrlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq binaq mae. Aqdui-euq daefzir yawdaef mae yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Saqlaq paw ghaqkhav larni, aqdui canrghae ngae, aqyawf sheuqghae laf. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Yawshawr saqlaq paw ghaqkhav larni, aqdui canrghae ngae, khaqdzer lof-aer zanqghae nyani. Khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw ghawrlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq binaq mae. Aqdui-euq daefzir yawdaef mae yawq. Khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw ghawrlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq binaq mae. Aqdui-euq daefzir yawdaef mae yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Saqlaq paw ghaqkhav larni, aqdui canrghae ngae, aqyawf sheuqghae laf. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Yawshawr saqlaq paw ghaqkhav larni, aqdui canrghae ngae, khaqdzer lof-aer zanqghae nyani. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Saqlaq paw ghaqkhav larni, aqdui canrghae ngae, aqyawf sheuqghae laf. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Yawshawr saqlaq paw ghaqkhav larni, aqdui canrghae ngae, khaqdzer lof-aer zanqghae nyani. Aqdui canrghae ngae, khaqdzer lof-aer zanqghae nyani. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf smrmaq yaerdawq khawqnymr-anr ABS oeq jawrjir-awr nae yawqha aqjeq jawrzaq-aer le laer sarkir yawnymr nymr laer kamq lar ma-awr. Ngaq tsawrmyanr nar arpaeq laer kur-awr ardzaq arca nar maqyeuq ma. Iqnymr ngar yaerbof smr khof tiq khof jawrjir-awr oeq khof tiq khof lafkhoer Maeqsaqlawq Kalizaq armur-anr jawr nae gar mr jawrjawr luf ma. Ngar yaerbof maqdzaw le ngae, car-eu jaceuq-eu gar hawr-eu dawqcar car gar yawduirma-aer gaq nya. Aerkhawf ni ngar Miqyaer car-eu jaceuq-eu heu aqjox car-eu jaceuq laer maqsiq nya-eu ngae. Nar-aq, ngar noeqcaev-awr nae yaerbof dzaw le ngae tiqjawr, yaerdawq khawqnymr lafkhoer baenae aryuif deuq sheuqghae garkawv ya car caw-awr, ngaq ha yawqir yawqha khawfni ya sheuqghae dzaw-euq mirnae ngar Miqyaer ngaq-anr baenae aqjox ya jaceuq-awr aqjox-aer nuima taq-awr nae Miqyaer baenae ya jaceuq nga laer ngaq-anr bae maeqnaeq laf-euq mae. Khoernar taef maqngeur, Miqyaer ngaq-anr baenae car-eu jaceuq heu ngaq-euq gharduq lafsawq bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae ngar maeqsawqlawq Kalizaq armur baenae jawr nae zaqdeuq-anr baenae dawqcar jaceuq paw maeqmaeq-aer, guitar maeqmaeq-aer jawrluf ma. Teumirnae ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof dzaw le-eu taef-aer maqngeur, lafsawq povduq le-eu uqtaf yawmyaq jeq dzawgeuf-eu jeq jav mae. Teumirnae yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq mawf mir-a. Ngaq-euq tsawrmyanr nar aqli sor laer kur ma-awr, arjeq arca nar ghoeq yeu guq nar ngaq paeq nymr nar lawcaf kaqsiq baenae jav ma-awr. Ngar Miqyaer maqsiq nya ngae, yakhawf dawr, jirbaq dawr, aqma aqda nae cae laer heulof daef ma. Nar ngamaf saqlaqma ngaq baenae yaerbof dzaw-ir ma laf le-awq laer kurcawq lar-awr nar, teumirnae ngar dzaw-ir ma laer noeqcaev-awr nae aqyawf baenae aernaeq-awr nae dzaw le ma-awr. Nar ngar yaerbof dzaw le ngae Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae ngaq-euq daefzir parlar maeq-awr, yakhawf-awr bae-awq ghaqler, jirbaq-anr ghaqler, nar ngaqma ngaqda bae khawf gaqnya lar laer lawr. Nar Miqyaer ngaq baenae yawmyaq jeq laeqhmq taq nga laer khawfni ngar siqduq ma. Nar teumirnae gharduq jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav awqni kurcawq mawf mir-a. Yawqha Miqyaer lafkhoer aqsur aq pyeuf-eu nar, lafsawq aqgeu jeq laeqhmq taq-eu nga. Hawr-eu daefzir parmawf nar, yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma-awr lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar burmuiq arjeq arca nar mayeu, aqnymr ngar yaerbof smr khof tiq khof dzaw jir-awr, oeq khof tiq khof-anr saqtaq smq kawr bar barkov gar gar mr dzaw luf ma. Ngar yaerbof dzaw garkawv gar nae sarkir kamq lar-euq ma. Ngar yaerbof maqdzaw le ngae, ngar Miqyaer-anr bae pov nuima anr ma-awr lawq. Aerkhawf ngar Miqyaer-anr bae aqjox pov laer maqsiq nya. Ngar ngaq-euq yaeqsiq tsawrganr nae Miqyaer-anr pov ma. Nar ngaq-euq saqlaq aerlar-awr lawq, yaerbof dzaw-ir ma laq laer. Teumirnae ngar khawf irkanr uq-ir nae noeq-ir ma, noeq-ir nae-euq ngar noeqtsaev-awr nae yaerdawq khawqnymr bae yaerbof dzaw lar-euq ma. Nar ngar yaerbof ya dzaw ngae tiqjawr ngar Miqyaer-anr bae siqduq nya lar-euq ma. Miqyaer aqsurghaq la laer Miqyaer siqduq nya lar taef maqngeur, ngar yawqir yawqha khawf par siqduq nya lar ma-awr lawq. Nar nymq-mr ngar saqtaq smq kawr bar barkov gar gar mr dzaw dzaw luf-eu ma. Nar ngar yawqir yawqha siqduq nya lar-euq baqda barnae ngaq lof ghae-eu tsawrhaq deuq Kali lafkhoer aqsurghaq la laer aqyawf ha siqduq nya larni ngar cawba luf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae ngar kurcawq mawf mir-a-awr lawq. Yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiqduq nar-aq, yaerbof dzaw lar-awq nae yawqir yawqha povduq lar-awq laer. Yawqghaq navluf-anr yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma. Miqyaer bosav de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqshaq puq ma arlawr. Iqbax sar pyaeq ma de arlawr. Arjeq aqsur dawqshar narhaq mirnae maqbi taeq gar baenae par ngaer nya, tersar maqpan ni ngaer nya arlawr. Teumirnae tiqpov ngaeq par ma de. Yawqghaq navluf iqbax sar pyaeq ma arlawr. Gar tu yagui เสียงหาย laer mirnae cawqguir mya-awr ngaq-awr ni iqbax sar pyaeq ma de yawqghaq navluf lawr. Tiqpov ngaeq par ma siq-awr. Aqsur dawqcar aqda nae narhaq-euq khoerbymr nar, khavbae yawkan piluf-eu tsawrhaq Yeqsur Kali jawrgar lar-awq laer aqcar-eu dawqcar pyeuf-a lawr. Yeqsur Kali jawrgar lar ngae aqdui ha khavbae kan-eu khoer Yeqsur Kali aqdui ha baenae cawba naeq mae-awr. Aqdui ha maqghaqler-eu gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr, Yeqsur Kali lafkhoer jawrgar lar-awq laer kurshawq ma de arlawr. Teumirnae yawr-aer muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mya arlawr. Nar aqsur gar ya narhaq-eu sarkir, ngamaf nae kamq-eu sarkir heu khawf ni, yawnymr nymr laer ngaq ha nae kamq taq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Yaerbof yaerdawq maqjawr le ngae, yawqha daefzir aqjox daef yaf-awr nae, yaerbof jawrle-awr nae, yawqha daefzir aqjox muiqdav lar-awr nae, aqgeu jeq parlar-awr nae, yawqha Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq pyeuflar-eu le laer heulof-aer sarkir kamq jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae ABS jawrle-awq laer kurcawq ma arlawr. Zaqguq deuq taef-aer maqngeur. Arcuiv tsawrkhav khavlar-eu deuq khawf ni, tsawrmawq deuq khawf ni jawrle nya mae laer kurcawq ma arlawr. ABS khawf pan taq-awr, ABS 3 khawf pan taq ma de arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf jawrle nya mae de arlawr. Yeqsur Kali tanqpuq-aq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf navmaqtser poeqdzaeq dzae jeq pyeuf ma arlawr. Marmar der laqkhaq caer-eu jeq arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq baenae guiqlanq huiqma de arlawr. Ghartu siq-anr maqgaq lar nya laer aerlaf mirnae lawr. Nar aqnymr pov nar gaqlar mya lor laer tiqpov par-aer khov laf nya taef arlawr. Ngar maeqhu pawjir le dav ma arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq bae laer kurcawq mawf nya. Aqnymr nargawr heulof javluf baqdanae, gardzaq garkawv javluf-eu tiqghaq navnav, guiqlanq bishar caw mawf-eu tiqghaq navnav jawr nar, aqnymr nav bofdav le arlawr. Aqkar nmr ba haeq laer-awr jeq aryamq tsaqlar ngae, รายการ heu mq jir ngae arsaq saq-ir ngae guiqlanq shar caw naeq ma de arlawr. Nar aqnymr cif nar aqgeu jeq aryamq nga laer aernar, yaerdawq jarjiv jiv-eu aryamq laer-awr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae jarjiv jiv-eu povtser-eu ghaq yurgeuf-eu laer khawf aer nya mae arlawr. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gar ir-anr kar-eu arlawr. Guiqlanq huiqma yif de arlawr. Arjeq gaqlar mya laer aerlaf mirnae lawr. Gaqlar nar khawf ni guiqlanq huiqma de. Nar aqnymr cif nar, jaceuq sanqbof nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma arlawr. Dzeurlaf ngae jawr bae nar, jaceuq sanqbof deuvma 90 laer aqdui ha ghaq tiqkawv lof yurgeuf laf ma arlawr. Nar teumirnae heujawr nar, jaceuq sanqbof deuvma 11 hawr nae deuvma 12 laer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr kar-eu arlawr. Deuvma 11 lafkhoer heulof-aer taq mae aqyuif aqnyir-awr. Aqyawf-euq garkawv uqdzan yawnav nav laer gar lawr. Yahweh Miqyaer-anr ghoe-awr, iqbax sarpiq ma de arlawr. Yahweh Miqyaer-anr ghoe-eu, ngar Yahweh Miqyaer-euq lafkhoer tsaevzaf ma. Nawr ngaq-anr heulof-aer aqjox-aer aernya le. Arjir lof-aer nawq-euq gawqjawq paw yawbyov lef-awq. Aqjeq mirnae aernar, hawsher, tsawrcawv deuq kav ngofdav taq-awr, aqyawfmaf yawzaf-anr jawr-awr nae, dawrcoeni daef-eu tsawrhaq-euq nuima-anr beu laer, khavmyaq kav-euq khavpi-anr yurdav-awr laeqhmq taq-euq mae. Dawqpaeq duqpur bi lavcawv-euq nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjeq par janrnya-eu. Yahweh Miqyaer-aq, aqyawf-euq shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Yahweh Miqyaer-euq nuirmanq-aq, mqtav mirkhanq-anr jav-awr, aqyawf-euq myavnuiv hawluf-eu lafkhoer, aqyawf-euq myavnuiv khoftaev tsawrhaq-euq zaqyo-anr tsermr luf-eu mae. Yahweh Miqyaer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr tsermr-eu mae. Aerkhawf, coeqler deuqler-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq hawr-eu tsawrcawv-anr-aq, aqyawf-euq nuima saflar byae duidui-eu mae. Aqyawf tsawrcawv-euq khoertav miqdzaq miqjiv hawr-eu miqdzaq dov-eu miqdzar dzarsuir tanqdav lef-awr, puivdzaq lar paq-aer lanr-eu dzaqlaer bibaw lef taef-a. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu shaqbymr-euq khmqmaq pyeuf-eu taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Yahweh Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-awr, aqyawf-aq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr gaq-euq mae. Dawrcoeni daef-eu tsawrhaq aqyawf-euq myavpyawq-anr yamawr taef-a. Yawduir marmeuq-eu yaerbof ardeuv pyeuf mya arlawr. Nar teumirnae, Yahweh Miqyaer-anr ghoe-eu laer heulof-aer aertaq-euq yaerbof ardeuv pyeuf mya arlawr. Teumirnae, ngaq-anr bae ghaq zalar-eu nar, yawmyaq deuv jav mae arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq aqnymr, Miqyaer-euq yawshawr yaerbof, Jarlif heudmq lawr, yaerbof par dmq lawr, heudmq jav nar pan-anr nae hawcaw nya taef arlawr. Teumirnae, aqdui-aq tiqdeuv tiqdeuv ghaq yurgeuf yurgeuf-ir-anr ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq ghaq aqjox zalar nya laer khawf ni bofdav lef nya mae arlawr. Ngaq nae ghaq zalar lof-aer ngar khawf ni ghaq bifnaeq mawf mya arlawr. Yaghoe Miqyaer bae ghoe-eu laer ngae tiqjawr, haeq laer taq yaqnyir yaerbof lafkhoer lawr. Yorhaq deuvma 15 bae nae guiqle na lawr. Miqyaer nar, aqgaf-euq cirni nima pyeuf-eu laer lof-aer taq nar, aqdui ha nar aqgaf cirni nizaq laer lawr. Nar haeq laer bisar noeq caw mawf nya lawr yaqnyir-eu. Arbawr teu lawr, khoqpyaq ghawqmyani tsof mae lawr. Khoqpyaq deuq nar aqdui ha bae laer aercaev-awr lawr. Nar arbawr nar Sanqpaq Miqyaer laer lawr. Nar khoqpyaq khoer arbawr bae nae maqdaef ni, arbawr bae maqtsof tsaf ni, aqyawf-euq khoqpyaq khoer taef-aer deuvcaev-awr nae biqdzae taq nar khoer taef daef nya mae laf yaqnyir-eu maqdaef nya-awr lawr. Nar khoernav taef maqngeur, maqdaef nya-eu taef maqngeur, arsiq khawf maqsiq le nya, arpaf khawf kov-ir-awr nae, nar arsaq saq-ir ngae-aq nyoeq-ir khov-ir, nar arsaq saq-ir ngae-aq parshir mae-awr lawr. Khoerlof durni, Yaghoe Miqyaer bae nae aqdui ha yawdaef daef heu nan nae yawdaef daef heu, Miqyaer bae nae maqghoe ni aqjox daef nya-eu arlawr. Aqdui ha khoqpyaq yawtir deuq pyeuf nga teu. Nar Aqda Miqyaer nar, arbawr pyeuf nga lawr, yawsanr ghaq lawr. Nar khoermirnae aqdui ha yawqjawr navluf Miqyaer bae nae yaghoe mae arlawr. Yawqha tiq ghaq taef daef-ir mawf nya laer maqdaef-ir nya. Tiqkhaeq tiq yamq nae nawr-aq jawr nya taef-a lawr. Aerkhawf ni, jawrjawr-ir nar aqdui ha cawv-ir-awr nae arsaq saq-ir ngae-aq, naef saqdaq nae maershuir birshuir tawv-awr nae arsaq saq-ir ngae aqdui ha siqbuir lanma-anr keuvni naef saqdaq aqdui ha bae gheu-anr iq mae arlawr. Teumirnae yaerbof ardeuv ghartu yagui ngae tiqjawr, deuvzaq smr mae haeq laer taq nga yaqnyir-awr. Dawqpaeq duqpur bi lavcawv-euq nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjeq par dzanr nya-eu laer lawr. Aqduimaf heu dawqpaeq duqpur bi lavcawv laer nar, Yeqsur Kali bae jan zif taq-euq deuq-anr teu aqdui ha Miqyaer bae nae maqghoe ni yawqha taef daef mawf nya laer daef daef-aer ghae nae, yawqha nuikhanr taef-euq khar pov mawf-eu yawqha nuikhanr khar lovlar lof-aer daefcaw-aer nar, aqdui ha Yeqsur Kali nae ghawq-ir nga teu yaqnyir-awr. Miqyaer dawqpae taeq ni maqjawr ni pyeuf-ir nga. Yawqha taef daef mawf, yawqha taef jawr-ir mawf, byov-ir-euq yaqyo gaqhaw paq-awr lawr garkawv hmq lawr. Aqyawf aqda nae maqjawr-ir ngae, aqda nae jawr ngae yawf smrmuiq hawq navni muiq-awr nae lawr. Pyurshuir myawqganq ghawqmya jav-awr nae, maqpyawq navmaer jav-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf ni aqyawf tiqnan yawqha aqda mirnae jeqbir sar-awr nae, aqyawf tiq ghaq taef daef-ir mawf nya laer daef-ir mae arlawr. Daef-ir ngae tiqjawr aqyawf pyurshuir myawqganq khoer ymq dzae jir ngae tiqjawr, aqyaf kur mirnae gar mr-ir-awr nae aqyaf dzar taef-aer khawf aqyawf maqya dzaq arlawr. Khawqmaeq maeq maer ya saq. Nar-eu pov aqyawf noeqmawr lar-awr nae, ngaqda nae jawr ngae heulof maqya saq laer noeqmawr lar-awr nae aqyawf yawkawr mar aqyawf da jawrgar caev uqyif ngae tiqjawr, aqyawf ghofler ngae, irkanr ghofkeuv ler ngae aqyawf aqda aqyawf jawrgar saer saer oe-awr nae, byarcuf le-awr nae maqsawq saw-aq laer lof-aer taq arlawr. Nar khoerlof durni aqduimaf khawf ni, Yeqsur Kali nae ghawq-ir dzeur-eu taf nar aqyawf bae nae maqghoe ni, yawqhar yawqha daef-ir ma laer aernar, arciv ya sharnoeq mae yaqnyir arlawr. Aqdui ha arnavni ganr ma laer aerkhawf ni Miqyaer navmaqganr keuv-aq, aqdui ha Miqyaer maqngeur mirnae lawr. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef Miqyaer pyeuf mae arlawr. Nanrma bala maqbae mirnae aqyawf Miqyaer pyeuf-awr nae, aqdui ha maer maqbae ngae nae aqyawf aqdui ha siqnya taq arlawr. Aqdui ha tsawrmyanr aqjeq laer ya mir-a laer aqyawf ha Aqda Miqyaer siqnya jir taq. Nar teumirnae aqdui ha yawdaef khardaef ngae, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer yadaef mae. Nar khoernav taef maqngeur. Aqdui ha yawqha tiq ghaq taef daef ngae tiqjawr aqgeujeq ghaelar nga laer aernar, nuima huiqlar-awr nae arlawr. Nar-aq hawrjeq arsaq saq-ir ngae-aq, daefcawv mae tsawrhaq yaq lawr. Yawqha nuikhanr daef nar daefcawv mae, yawqha khar durlar khar dovlar jeq dzaq-ir na lawr. Maqngeur nar aqyuif aqnyir deuq aqjox sharnoeq nya arlawr. Heu yagui ngae tiqjawr, nawqha ghaq aqjox zalar nya laer khawf ni aerlaf nya taef arlawr. Heu nar, ngaq nae ghaq za lof-aer ngar aernaeq ma de arlawr. Ngaq nar ghaq lof zalar nya. Aqdui ha yawqyamq navluf lafkhoer saf ghawr heu khawf ni lawr aqyuif aqnyir-awq. Miqyaer nae aqdui ha bae nae ghawqshaq gaq-awr nae safdawq-anr naeqtaq nga. Maqsiq lawr Miqyaer aqyawf aqdui ha yufkhav gar bae nae saf yurdov nar aqdui ha shir mae aqyuif aqnyir-awq. Aerkhawf ni Miqyaer khoerlof maqjan. Aqdui ha bae nae ghawqshaq gaq-eu mirnae, gaqdui dui-eu mirnae, aqdui ha bae nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-awr nae, duqpuq, iqbax sarpiq ma aqyuif aqnyir-awq. Dawqpaeq nymrpaq-aer bi taqtsaq mawf mae arlawr. Aqyawf bae nae bi ghoe mawf mae. Aqyawf dawqpae taeqni bi daef mawf mae. Aqyawf bae nae maqghoe ni daef nar aqdui ha maqjawr nya arlawr, yashir mae. Khoerlof durni, aqyuif aqnyir deuq bae khawf ni ghaq lof bif ma arlawr. Nar, gardeuv comment bae nae arcuiv gui mawf mya-awr. Ardov tsaq laer kur nga-awr, yawmuiq mya laer lafmir guiqlanq huiqma dov de. Nar Miqyaer sheuqghae taef-a laer nar khawf ni guiqlanq huiqma dov de. Nar, kama tirtaq-anr peuq-aq ghawqni bofdav laeq dzeur nga arlawr. Kharnmr ba arsaq saq-ir ngae, sharcaw naeq ma yuf de arlawr. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma nymr keuvni jawr nae hawnaeq laf mirnae lawr. Nar, yawmuiq mya laer khawf ni gaqlar mya laer khawf ni yawmyaq ghaq aerlaf nga arlawr. Teumirnae ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma arlawr. Tiqdeuv par-ir kama saeq yaeq nymr. Deuvzaq ngaq bae nae laer taq nga. Yaghoe Miqyaer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr tsermr-eu mae. Aerkhawf, tsoeqler deuqler-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq hawr-eu tsawrcawv-anr ghaq aqyawf-euq nuima saflar byae duidui-eu mae. Miqyaer aqyawf aqcawq-anr baenae lavdeuq-eu tsawrhaq baenae yawdui ma byae nya laer lof-aer nga arlawr. Aqjeq mirnga aernar, tsawrhaqzaq lawr aqyawf nyi-awr, aqduimaf nar beu gaq-eu laer aernar, yawqhar muiqnaeq laf-euq tsawrhaq bae gaq-aer-aq yawdui ma awq mya lawr. Aerlawr khawfni yawqha baenae maqgaq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr yawqha bae, aqdui ha nae parbi-eu tsawrhaq ngeur nar marjaeq maqpar mawr nanr mya lawr. Aqdui ha mae maqza ler tsawrhaq khawf aqdui ha maqmawr mawf laer lawr. Nar Miqyaer nar khoerlof maqbi ghae mawf nga. Aqdui ha bae lawr, yawqghaq navluf bi gaq mawf nga. Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae ngae, tiqghaq-anr taef bae muiqtaq maqnga arlawr. Aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf baenae aqyawf-euq saflar hawr-eu aqyawf-euq saevdzeuf bae anr taq. Teumirnae meuqmuiq duidui dawqtawvluf Miqyaer aqyawf bi gaq mawf mae arlawr. Teughaq Yeqsur Kali-anr baenae maqjan mirnae ngar aqyawf-anr maqgaq laer heulof khawf maqpyeuf nya. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq ngeur marjaeq lawr. Ghawqshaq gaqnaeq-awr nae guiqlanq ya sharcaw naeq. Aqdui ha baenae byaenaeq laf-eu tsawrhaq khawfni ghawqshaq yagaq naeq mae arlawr. Ghawqshaq gaqnaeq laer aer-aq ngaeq-eu ghawqmya daef aqyawf nyi-awr. Aerkhawfni mrsar ngae tiqjawr yawdui ma saq mya arlawr. Ngaq khawfni saq mya. Yawqha baenae muiqnaeq laf muiqnaeq lar jawr-awr nae tiqnan par doe lar nar khawfni, tsawrhaqzaq teu aqjox ghae-a laer laer khawf noeq mya arlawr. Nar teumirnae nuima tsawrhaqzaq nuima nar povpov lavlar ghae-a. Teumirnae yaerbof ardeuv heudeuq nar, deuvma 11 heu lafkhoer nar, Yahweh Miqyaer bae ghoe laer taq nga. Ghawqshaq gaq-eu teu khawfni Miqyaer bae yaghoe mae aqyawf nyi-awr aqdui ha lawr. Aqjeq mirnae yaghoe-a, aqdui ha yawqha ghawqshaq gaq jeq nae gaq nar, duqkhanq-anr baenae ircuf yur-anr taqluf dur taef-a lawr. Tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer dan taef-a. Tiqkhaeq nar, mirtsaq baenae ir-anr jir-awr nae gui ir jir mae arlawr. Tsawrhaqzaq gaq jeq khawfni khoerlof ghae mae. Tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer gaq-awr nae, arnav gaq le khawfni, gaq saef ma laer khawfni, arsaq saq-ir ngae-aq, yawqha-anr baenae gaq dzaeq mae arlawr. Aqcawq bae gaq-aer taq yawsaq. Teumirnae Miqyaer baenae ghoe-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf ngae tiqjawr, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr jawqlaw jawrlaw jawr-eu tsawrhaq baenae, aqdui ha ghawqshaq gaq nya mae arlawr. Aqdui ha-euq ghawqshaq gaq-eu jeq teu le-eu baw-a aqyawf nyi-awr, jiq lar-eu lawr, dui-eu baw-a. Teu-anr gaq khawfni lawr, ghawqnar nyi gaq saef le khawfni, aqdui ha mae, aqyawfmyaq ghaq aer ma, zaqguq deuq lawr. Zaqguq teu cawqcawq-eu teu aer ma, yawqha cawqcawq cawq jawr-eu teu, ghawqnar nyi gaq ma taef nga ma laer aer jawr gar nae khawfni lawr, tiqkhaeq tiq yamq taef khawfni parlar nya nar, ghawq-ir, yawq yawq nae povpar-ir laer lawr. Teumirnae tsawrhaqzaq gaq-eu jeq nar le-eu baw-a lawr, byanlar-eu baw-a. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq-aq, aerkhawfni Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, teulof maqghae-a arlawr. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq zifdan ni ghae-awr nae, aqmyanluf doernaeq laf-eu tsawrhaq khawfni ghawqshaq gaq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq khawfni ghawqshaq gaq lawr. Teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, aqdui ha-anr ghawqshaq maqgaq naeq laf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq naeq kar-eu, guiqlanq sharcaw naeq kar-eu arlawr. Khoermirnae, ghaq heulof zalar mya de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq ghaq aqjox zalar nya laer khawf bofdav le nya mae de arlawr. เราเชื่อในพระเจ้า laer aer nga-awr, พี่ฝน guiqlanq huiqma ir de. Nar, iqtiqdeuv laer paer taq siq aqyuif aqnyir-awr. Aqyawf tsawrtsov-euq khoertav miqdzaq miqjiq hawr-eu, miqdzaq dof-eu miqdzar dzarsuir tanqdav lef-awr, puivdzaq lar paq-aer lanr-eu jaqlaer bibaw lef taef-a. Heudeuq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu saqbymr khmqmaq pyeuf-eu mae, pyeuf taef-a laer taq nga-awr. Arsaq saq ngae nan mae aqyuif aqnyir-awr lawr. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq maqngeur nar khawfni, naef saqdaq laer aer nya nga teudeuq dawqtawvluf lawr. Yeqsur Kali-anr maqjan ni byaeqlaeq sardaer daef-eu teudeuq lawr, yawqha nuikhanr daef-eu teudeuq aqcawq baenae deuqler civler ni mr-eu, สิทธิอำนาจ laer nga lawr, baoq jav-eu tsawrhaq lawr, aqcawq baenae irsaqzaq baenae khaeq-eu khav-eu maqaer, saqyaq yanqyaq-anr baenae-euq khaeqnaeq-eu teudeuq dawqtawvluf lawr, arsaq saq-aer ngae nar, teu aer geufmawf mae arlawr. Yaerbof ardeuv teudeuq lawr, arsaq saq ngae nar, miqdzaq miqjiq aqyawf ha baenae bishif dav mae laer aer teu, siqbuir lanma baenae aqyawf ha ya ir mae arlawr. Yeqsur Kali baenae marmar dir maqha geuf nar, teu nar aqyawfmaf baenae of saqbymr pyeuf mae arlawr. Aqjeq mirnga aernar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqda Miqyaer aer-eu aqyawf khoerlof-aer tsawrhaq baenae byaerdui dui nya laer aer arlawr. Teumirnae siqbuir lanma teu Yeqsur Kali baenae jan-awr nae hageuf tsawrhaq gharduq baetaq-eu maqngeur nar khawfni bijav-euq maqngeur-a arlawr. Naef saqdaq baenae khaflanr-eu gharduq arlawr. Teumirnae aqdui ha siqbuir lanma bae maqir arlawr. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr baenae hageuf-awr nae yawqghaq navluf mq khoertav le ma arlawr. Aqyuif aqnyir lawr, teumirnae yawdui mar muiq mya de arlawr. Ghaq khawfni zalar arlawr. Nar, deuvzaq siq lafkhoer lof paer taq siq aqyuif aqnyir-awr. Aqjeq mirnae aernar, Yahweh Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu, tsaq-awr dawr-awr aqyawf-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr gaq-eu mae. Dawrcoeni daef-eu tsawrhaq aqyawf-euq myavpyawq-anr yamawr taef-a. Yahweh Miqyaer nar, Aqda Miqyaer lawr, aqyawf nar, shawrjaev ni ghae-awr nae yawtsaq yawdawr dawr laer ghae Miqyaer pyeuf nga arlawr. Aqduimaf baenae iqnan gaq gaq nar nishawq nar maqpar gaq ma ta, ngar maqgaq lar nga, ngaq jawrgar maqof lar nga, haeq lof ghae maqngeur-a lawr. Teumirnae Miqyaer-aq aqyawf tsaq-awr dawr-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq khawfni tsaq-awr dawr ngae tiqjawr Miqyaer nae tsaqler dzoerler mae-a lawr. Nar aqyawf aer-eu arsaq saq ngae nan lawr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq teu yawtsaq yawdawr dawr laer daef-eu tsawrhaq lawr, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu tsawrhaq, aqyawf baenae yamawr mae laer aertaq teu, marmar dir-a lawr, aqdui ha noeqtmq jeq pyeuf mae. Teu nar Miqyaer nae aqdui ha baenae sarjax dzaq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae, aqyuif aqnyir-a lawr. Teumirnae dawq teudawq lawr yawdui mar muiq nya-a lawr. Arsaq saq ngae nan Miqyaer-anr baenae yamawr mae laer aer teu, aqdui yawqghaq navluf Miqyaer baenae yamawr-eu tsawrhaq pyeuf ma-a lawr. Jeq mir nga aernar, Yeqsur Kali nae aqdui ha baenae kakhof dov naeqlaf-awr nae, iqnan nae aqdui ha mq khoertav daefluf ma-a lawr, laqkhaq tiq caer lawr. Teumirnae ghaq zalar mya lor laer aerlaf nya mae de-a lawr. Teumirnae deuvma 12 bae paq-ir kha kar-eu aqyuif aqnyir-awr, deuvma 12 nar, cawba naeqlaf laer shar-eu laer aertaq nga lawr, garkawv uqdzan lawr. Yahweh Miqyaer-or, cawba naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrmeuq maqpar jawr-aer, tsawrhaq-euq zaqyo deuq-euq ghanrcae sarjax zif-eu tsawrhaq byov-ir jir taq-euq mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr jaqmyawf myawf-awr, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu lafkhoer, jaceuq-eu janrgeuf-eu maeqluq nae ngaeq-euq mae. Jaceuq-eu janrgeuf-eu maeqluq hawr-eu nuima huiq-eu lafkhoer ngaeq-euq maeqlar dawqtawvluf-anr, Yahweh Miqyaer yaeqdzae jir naeqluf-ur. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf-euq maeqlar nae ngamaf ghaqler ma. Ngamaf-euq maeqluq ngamaf-euq paw pyawq-eu mae. Aqsurghaq ngamaf-euq sanqpaq par geuflar-eu. Aerkhawf, Yahweh Miqyaer aer-eu, Irsaqzaq bikhaeq bikhav luf-awr, shaqzaq zanqzaq-anr manrluf-eu mirnae, aqyawfmaf yamawf duidui-eu lof-aer, guvkar maqza-eu jawrduq bif-eu gharduq nymq-mr ngar tur ma. Yahweh Miqyaer-euq dawq-aq, mirtsaq-euq miqdzaq tsawqbymr-anr shif pov byanni shawr-euq pyur lof-aer shawr-eu dawq mae. Yahweh Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr hawpir naeq-awq. Le-eu maqbaw ni tiqzir sair tiqzir nawr aqyawfmaf-anr hawlanr naeq-awq. Tsawrhaqzaq yawdoer yawcawv jeq-anr ciqpoeq ngae, tsawrcawv deuq yawqpaw navluf canluf-eu mae. Aqda Miqyaer baenae cawba naeqlaf-awq laer shar-eu shardawq pyeuf nga arlawr. Nar ngaq nar ghaq zalar-eu gartu nar, deuvzaq smr bae laer taq nga yanyir-awr, jaceuq-eu janrgeuf-eu maeqluq hawr-eu nuima huiq-eu lafkhoer ngaeq-eu maeqlar dawqtawvluf-anr Yahweh Miqyaer aqyawf yaeqdzae jir naeqluf-ur laer heulof-aer aertaq nga arlawr. Heu-awq ni Miqyaer baenae gaq ma laer aer gar nae, Miqyaer-anr gar mr gar lavcoeq-eu tsawrhaq baenae haeqlof-aer gar aer geufmawf nga yanyir-awr, maeqhu pawjir nar gaq ma, ngar nawq-anr bae zaler mya, laqkhaq caer-eu lawr laer aertaq nga. Suqpaqsiq nar lawr, nar war-aer laf lawq laer lawr, maeqhu pawjir nar uqduq tanq-anr nae narkhan pawjir nar khawf ni jaqmyawf myawf laer heulof-aer taq nga lawr. Maqngeur nar khawf ni paqci lof-aer nar lawr, paqci lof-aer nar nar, maeqhu pawjir-aq yawmuiq janrgeuf-awr nae narkhan pawjir nar maqmuiq-eu jeq mr ir-awr lawr yanyir-awr. Nar heudeuq dawqtawvluf baenae Aqda Miqyaer aertaq nga, aqyawf heudeuq baenae maeqlar yaeqdzae jir ma laer lawr. Maeqlar yaeq-eu laer aertaq, maeqlar laer marmar dir micaer baf nae yaeqlar gar aer geufmawf-eu maqngeur jeq-a arlawr yanyir lawr. Aerkhawf ni yawnymr nymr laer yawma ma laer ya aer nar, aqdui ha siqnya lof-aer siqbui lanma baenae yagaq ir mae arlawr. Aqyawf uqmaq maqbyav yazir maqdov lar ni lawr, khoertu yadzaw ir mae yanyir-awr. Nar teumirnae aqduimaf bae lavcoeq lar-eu tsawrhaq baenae ghawqshaq gaqnaeq war. Aerkhawf ni aqyawf ha baenae yawdoer jeq taqmr naeq arlawr. Arsaq saq-ir ngae nar, Miqyaer aqyawf baenae janrkhof naeq mae arlawr. Nar naef saqdaq bae khawf aer keuv mawf mae arlawr. Naef saqdaq teu aqdui ha baenae jaqmyawf myawf lar tsawrhaqzaq bae zmq-awr nae aqdui ha baenae bikhaeq bikhav lar-eu teu lawr, aqdui ha baenae lavbanq lavmur lar-eu teu dawqtawvluf, arsaq saq ngae nan Miqyaer aqyawf ha baenae kaflanr nae khaeqnaeq khavnaeq mae arlawr. Teumirnae yawdui mar muiq mya arlawr. Aqdui ha yawdaef daef-eu nan-anr nae Miqyaer baenae ghoe ghoe yadaef mae arlawr. Nan-anr nae aqdui ha hawqdzaq-eu lof-aer Miqyaer nae cawqcawq-eu teu khawf ni khoerlof-aer yacawq-eu mae arlawr. Hawq smq byawr maqdzaq ngae tiqjawr jov-aer nya yanyir-awr, tiqghaq nav nar nuima paelar yawkawr nya laer aer, tiqghaq nav nar tiqjeq maqmr nya lawr, mawrdo khawf ni nuijuq juq lar lawr. Khoerlof-aer bighae mawf mya arlawr. Miqyaer-euq dawq baenae maef-eu lawr, Miqyaer-euq dawq baenae gaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawq dzaq mawf-eu lawr. Aqmyanluf aqdui ha Miqyaer nae dawqpae taeqni yajawr mae-awr. Naef saqdaq aqdui ha baenae jawqlawr jawrlawr jawr taq nae kawfsaef dzaq laer dawqluf mae yanyir-awr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer dawqpae taeqni yajawr mae de arlawr. Nar deuvzaq ngaq lafkhoer lof-aer taq nga. Aerkhawf, Yahweh Miqyaer aer-eu, Irsaqzaq bikhaeq bikhav luf-awr, shaqzaq zanqzaq manrluf-eu mirnae aqyawfmaf yamawf duidui-eu lof-aer, guvkar maqza-eu jawrduq bif-eu gharduq nymq-mr ngar tur ma laer Aqda Miqyaer aer nya. Irsaqzaq maqaer, ngaq-anr jan baqdanae bikhaeq bikhav luf-eu tsawrhaq teu dawqtawvluf, Miqyaer aermawf-eu nar, nawmaf baenae ngar cawba naeq ma laer aer nga Miqyaer lawr, aqyawf turlar dzeur taq ma laer lawr. Teumirnae, heudawq heudawq lawr yagaq ngae tiqjawr, ngar mirtsaq khoertav daef ngae-aq, aqjeq aqcawq lof-eu maqdaef dzaq ghardur nya heu beu laer lawr, Miqyaer bae jan-awq jan paq ghae mya laf heu, Miqyaer cantae nar beu aqjeq irsaq ghardur ngaq-iq laer lawr, tiqjeq dzaq-eu maqjav ni yasaq ghardur ngaq laer lawr, aqcawq baenae hawq sar dzaq-ir luf dur ngaq-iq laer lawr, heulof maqbi noeqmawf nya-eu laer lawr. Aqda Miqyaer aer-eu heudawq dawqtawvluf lawr, Miqyaer aqyawf-euq maeqnan cantae tsawrhaq aqyawf sarjax dzaq mya-awr lawr, aqyawf aqdui ha nae guiqlanq shardawq deuq-anr narhaq-awr nae, aqyawf jawrduq tiqcanr laeqhmq taq ma laer aermawf nga-awr lawr. Aqdui-aq mirtsaq khoertav daef ngae maqngeur. Aerkhawf ni, mirtsaq khoertav daef ngae tiqkhaeq tiqyaq yadaef taef mae-awr lawr. Yaqnyir aqdui ha shaq-eu zanq-eu heu khawf ni shaqmanr canr mae-awr lawr. Aqdui ha mq khoertav le ngae aqdui ha nae za ma laer noeqtaq-euq myav maqtser aqdui ha ya za mirnae lawr. Laqkhaq caer-eu nuisar of lafkhoer mqmaq maqbyav yazir yadaef ler nga teu nar teumirnae, Miqyaer aer-eu, aqyawf cawqtur dzeur ma laer nga, aqyawf tur dzeur ma laer lawr. Nawr shaqluf gar mawrluf ma, nawr narluf gar ngar mawrluf ma laer lawr, nawr maefluf gar ngar mawrluf ma laer aer geufmawf nga. Yaqnyir teumirnae, aqdui ha laqkhaq caer lar paq laer lawr. Yawqjawr navluf aqdui ha Miqyaer dawq gui ngae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq deuq-anr teu, aqdui ha yagui mawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq javlar nya-awr lawr. Teumirnae laqkhaq caer-eu jeq teu aqdui ha mawrdo baenae shiqshaq muiqlar ni cawba jeq khawf pyeuf nga yaqnyir-awr, ghaq ghawq ni anrlar lawr. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ngae bi sharnoeq khof mawf nya-awr lawr. Noeqtmq-eu jeq maqjav-euq mya lawr. Shir nar gar ya ir maqsiq laer noeq-eu lafkhoer daefluf mya lawr. Aerkhawf ni, aqdui ha Yeqsur Kali-anr tiqjawr za ngae tiqjawr, aqdui ha mq khoertav le ma laer lawr. Siqduq dzeur-euq mirnae, aqdui ha laqkhaq caer-eu nuisar of lafkhoer daef nya nga yaqnyir-awr, noeqshaq-eu lafkhoer maqngeur lawr. Yeqsur Kali-aq noeqshaq noeqshaq daef gar maqgeuf mawf-a lawr. Aqyawf laqkhaq caer-eu nuisar of lafkhoer aqyawf maeqnan cantae gar aqyawf taef, aqyawf khoerlof mawf mae-awr lawr. Teumirnae, aqdui ha Miqyaer-euq dawq baenae jan ma-awr lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq khawf ni bi jan mawf mya. Aqda Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf-a lawr. Aqdui ha baenae jaqmyawf maqmyawf naeqlaf. Aqdui ha baenae jaqmyawf myawf-awr nae laqkhaq bi caer maqngeur-a lawr. Aqyawf nae ngaeqtaq-eu yaerbof yaerdawq yawqdawq navluf bi byanlar-awr nae, yawqdawq navluf marmar dir pyeuflar mae-awr lawr. Aqdui ha khoerlof noeqtmq luf ma-awr lawr. Nar heuzir nar arsaq saq-eu zir pyeuf-eu baqda mirnae, aqdui ha ngeur marjaeq Yeqsur Kali dawqpae taeq ni ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer yajawr mae-awr lawr. Aqyawf baenae ghoe-eu lafkhoer yadaef mae. Jeq mir nga aernar, maqsiq lawr, aqjeq pyeuflar maqsiq-awr lawr. Teumirnae, aqnymr nar สงคราม jav-eu maqaer, deuv cae-eu jeq jav maqaer, shaqzanq nargawr jav-eu maeq-eu suf-eu yawmyaq gar javlar taq nga yaqnyir lawr. Nar, laer taq yaerbof lafkhoer arsaq saq ngae nan lawr. Tsawrhaqzaq teu yawqha-euq zaq-eu shaqjir yawqha dzaq, tsawrhaq shaqjir yawqha dzaq laer lawr, heulof-aer taq yaqnyir-awr, heutiv keuvni keuvler nga. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf aertaq-euq heudeuq dawqtawvluf pyeuflar heu-aq ardanq bae taef siqjeq lawr. Aerkhawf ni noeqshaq-eu lafkhoer taq daef laer aernaeq laf. Laqkhaq caer-eu lafkhoer, jan-eu zifdan ni daef-eu lafkhoer aqyawf baenae noeqtmq-awr nae zifdan ni daef-awq laer heulof maeqnaeq laf-awr lawr. Teumirnae aqdui ha aqjeq pyeuflar khawf ni Miqyaer lafkhoer ciqcur savni laqkhaq caer nuisar of lafkhoer jawrkar-euq-awr lawr. Jawqlawr jawrlawr jav-eu jeq nae aqdui ha bae taqbi lavcoeq lar-awr lawr. Miqyaer nae cawqcawq taq-eu jeq baenae taqbi deuvcaev lar-awr lawr. Naef saqdaq yawq yawduima nya. Teumirnae yawduima yayanr mae teu lawr. Arlaq jaqshir taq jeqzaq bae kawfsaef ngae aqyawf tiqpov daer taflar kawfsaef mae-awr lawr. Naef saqdaq noeqkeuv luf dur mae. Aqdui ha mae tiqpov daer taflar kawfsaef lar laer dawq mae-awr lawr. Teumirnae aqdui ha yanryanr bidaef mawf mya yaqnyir lawr. Khoermirnae ngaq-awr ni ghaq heulof zalar mya de-awr lawr. Deuvzaq kov lafkhoer laer par taq ngaq siq yaqnyir-awr, Yahweh Miqyaer-euq dawq-aq, mirtsaq-euq miqdzaq tsawqbymr-anr shifpov byanni shawr-euq pyur lof-aer shawr-eu dawq mae-awr lawr. Aqdui ha Miqyaer yaerbof yaerdawq yagui ngae siqlar mya lawr. Shawrjaev ni Miqyaer nae sarjax dzaq naeqlaf aqda pyurshuir navmaqtser poeq-eu dawq lawr. Aqdui ha pyurshuir myavjav lawr khawf ni Yeqsur Kali-anr maqsiq nya nar, shaqshaq-aer yaghae saef taef mae-awr lawr. Yawmyaq gar aertaq mae lawr. Smrmuiq smrbaw Sanqpaq Yeqsur jawrgar le nae aqjox-aer aqgeu tu yadaef ler-a, aqgeu tu yajawr ler-a laer lawr. Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq mae lawr nar, nawq-euq pyurshuir myawqganq teugar teu of ir-awr nae nawr anqdzae dzer-awr nae irshaq yaq bae cawba naeq laer lawr. Heulof dzeur nya ma laf-awr lawr. Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf taq nar pyurshuir myawqganq nae mq khoertav le nya laer maqnoeq maqnoeq-a yaqnyir lawr. Maqle nya. Lawtaw-eu aqghaw lafnaq bae le anr teu awqjeq-a siqjeq-awr lawr. Mirtsaq mq khoertav Yeqsur Kali baenae maqhageuf ni yawqha-euq yawmawf taer daef daef jawr-eu teudeuq lawr. Teumirnae bi sharnoeq mawf nya-awr lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ha pyur teu lawr. Miqdzaq tsawqbymr baenae shifpov byanni shawr-euq pyur lof-aer navmaqtser shawr laer taq nga, arnavni shawr nga-awr lawr. Teugar teu nar, teugar teu yagaq ngae tiqjawr shifpov laer taq yawcuiv gar bardur nya siq-aer lawr, maqciq caev nya-awr lawr. Miqyaer-euq dawq nae-awr lawr, Miqyaer-euq dawq shawrjaev ni ghae mae-awr lawr. Aqjeq mirnga nar jaqmyawf maqanr mirnae lawr yaqnyir-awr. Nar khoermirnae aqdui ha noeqtmq khar za mae-awr lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae aqdui ha jan khar-euq-awr lawr. Jan-eu mirnae nargawr taqler. Jan-eu mirnae yabuq ir-eu mae arlawr. Jan-eu mirnae mq khoertav yale-eu mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir aqjox noeqluf nya arlawr, bishar noeqmawf mya arlawr. Nar, deuvzaq yaef lafkhoer ghaq yurgeuf nae arsaq saq gar ler-awr ma de arlawr. Tsawrhaqzaq yawdoer yawcawv jeq-anr ciqpoeq ngae, tsawrcawv deuq yawqpaw navluf canluf-eu mae. Naef saqdaq lawr, aqdui ha maqmuiq maqdzaq-eu gar ir ngae tiqjawr, lawqtsoeq jir taq mae aqdui ha mae lawr. Arhu heughaq pawjir can nar ngar gheu, heughaq pawjir can nar ngar gheu ma laer lawr. Khoermirnae aqdui ha tsaq-eu dawr tsawrhaq Miqyaer nae gaq gar jawrgar nae par coqdzae ir maqngeur nar, Yeqsur Kali maqhageuf ni par banq ir taq nar ngar ma jeq. Naef saqdaq keuka pyeuf shawr mae arlawr. Aqyawf yawawr laf-aer aqdui ha bae zmq-awr nae, aqcawq bae nae bi lavcawv ir mae. Yawqha mawrdo bi lavcawv ir mae. Arsaq saq ngae aqdui ha bae lavsaef lar mae arlawr. Naef saqdaq aqdui ha bae jaqmyawf myawf lar ardanq bae ngae nar, aqdui ha geufmawf-eu jeq bifnaeq. Aqgeu-aq nae shar khawf ni bifnaeq bifnaeq nar, arsaq saq ngae nar daefzir khoer aqyawf yurgeuf-eu mae arlawr. Aqjeq gardanr bar coeq aqyuif aqnyir lawr. Arnavnyi daefdzaq-awr nae saflar yasmq meuq na lawr. Yeqsur Kali maqza ni, arnavnyi daefmuiq-awr nae mirshaq khoertav arnavnyi jav-awr nae maqpyawq narmaer armyav jav-awr tsawrmyanr arnavnyi huiq khawf ni, tiqjeq gardanr maqcoeq arlawr. Yeqsur Kali maqhageuf ni, saflar khoer kakhof-eu jeq maqza taq-euq na lawr. Arsaq saq-aer ngae nar-awq cawvcawv-aer naef saqdaq nae siqbuir lanma bae nae bi kaflanr ir mae arlawr. Khoermirnae aqyuif aqnyir aqjox sharnoeq nya. Ghaq zalar mya lor arlawr. Ngaq nar, ngar khawf ni ghaq zalar mya de arlawr. Teumirnae aqnymr cif nar, deuvma 11 hawr nae 12 laer heutu arsaq saq ma de arlawr. Nargar comment bae nae arcuiv guiqmawf nya aqyuif aqnyir-awr. Comment gar bae nae aqjeq jeq laer aertaq nga laer tiqpov guiqma de arlawr. Yawmuiq mya de laer khawf ni aerlaf arlawr. Teumirnae yawmuiq, nawqha jawr nae hawnaeq laf mir khawf yawmuiq mya yuf de. Nymr keuvni 70 aqjeq ni hawluf nga siq arlawr. Yawmyaq nga, yawmyaq haw mirnae ngaq khawf ni nuikhanr shir mya arlawr. Nar, วันเวลาชีวิตเปลี่ยนแปลง laer aertaq-eu nar, aqjeq laer aertaq-eu nar, มีความเชื่อในพระองค์ และมีความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน laer aertaq-eu lawr. Ngeur mae aqyuif-awr, aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq-awr nae, aqyawf-anr nuima taq-awr nae yadaef mae arlawr. Khoerlof noeqtmq ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq nawq-eu ngaq daefzir bae nae marmar dir yoe-anr le mae arlawr. Pyurshuir myawqganq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae aqyuif-awr, tiqkhaeq tiq yamq taef-a. Byov-ir jir nar laqkhaq caer-eu jeq khoer byov-ir-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq khar za-eu heu maqaer nya paq-aer, nawq-eu ngaq daefzir bae nae coer ov nyi ghae-eu jeq pyeuf-awr nae, aqdui ha bae nae laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae yawduir mar muiq mya yuf de arlawr. Nar, อาเมนครับ laer khawf aerlaf nga-awr, ไม่ได้เข้าโบสถ์ดีๆ 2 ปีกว่าแล้ว เพราะโควิด เหมือนการห่างกับพระเจ้ามากเลย แต่ตอนนี้มีรายการนี้ได้พระพรมากเลยค่ะ laer laf nga arlawr. Laer aer nga aqyuif-awr, Covid nargawr javlar-eu baqda mirnae uqduq tanqnymr bae nae yawmuiq muiq laer maqya le-anr 2 khof byanlar ma laer aer nga arlawr. Aerkhawf ni รายการ tmq javlar-awr nae gartu yamawr ngae tiqjawr aqyawf ghaq yawduir mar yalar-awr nae guiqlanq yawduir mar pyeuf nya laer heulof-aer nga arlawr. Teumirnae น้องที แม่น้องที laer geuf taq nga arlawr, ชื่อ Facebook lawr. Teumirnae aqyuif khawf ni guiqlanq huiqma de arlawr. Nawqha taef maqngeur, ngaqha khawf ni guiqlanq pyeuf mya arlawr. Aqjeq mir nga nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yangaeq-awr nae, nawqha khawf ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khoerghaq ya yurgeuf-eu mirnae lawr. Tiqkawv lof dzawgeuf-eu jeq khawf pyeuf ma yuf-awr lawr. Ngaqha taef taef ngaeqngae jawr nar nawqha maqhaw nar khawf ni jeq gardanr maqcoeq-a arlawr. Aerkhawf ni ngaqha ngaeqngae nawqha khawf ni haw nar, nawqha khawf ni bofkhof laf laer-eu mirnae ngaqha khawf ni guiqlanq pyeuf mya arlawr. Laqkhaq caer ma arlawr, noeqtmq ma. Aqdui ha Miqyaer lafkhoer tiqpyaeq dzaq taef ma arlawr. Nar, aqyuif miqtof laer laf nga lawr, ช่วยอธิษฐานให้พวกหนูหน่อยค่ะ laer lawr. Aqkar sar ma yuf de, keuv-ir kar ma de. Nar, กักตัวอยู่ค่ะ laer heulof-aer nga-awr, aqyawf bi kaflanr taq-euq jeq arlawr. Arjeq Covid nargawr jav-eu baqda mirnae laer, 14 nan laf laer bi กักตัว mae lawr, heulof-aer gar geufmawf nga arlawr. Nar, ช่วยอวยพรให้หน่อยค่ะ arlawr. Nymr tiqkawv lof-aer dawq ngaeqghae naeq ma yuf de arlawr. Teumirnae guiqlanq sar gar ir-anr kar-eu arlawr. Aqnymr arsaq maqsaq-ir saq-ir keuv-a nga arlawr. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq bof-anr lef nya mae yuf de nymr nae lawr. Nawr tiqjeqpaq javle laf guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq lawr. Ngar guiqlanq shar ngae tiqjawr Yeqsur Kali ngaq jawrgar oe-anr nae, Yeqsur Kali-euq baoq khoer nawqha jawrgar yoe-anr lef mae arlawr. Teumirnae Yeqsur Kali-anr bae nae guiqlanq shar ngae tiqjawr Yeqsur Kali-anr bae bi noeqtmq mawf nya arlawr. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr nae sar ma deuq ha lawr. Teumirnae guiqlanq sar gar ir-anr ma de arlawr. พี่สา aqyuif laer nga arlawr, ไม่สบาย laer nga, arpoeq pyaq nya laer lawr. Nar สมาชิกคริสตจักรแสนใจ ไม่มีโอกาสได้เข้าโบสถ์เพราะว่าโควิด laer nga arlawr. Nar heu khawf ni guiqlanq shar caw ma de nyiq kawr lawr. Nar aqyuif miqtof gharduq khawf ni guiqlanq shar caw ma arlawr. Nar khoermirnae guiqlanq shar caw gar ir-anr kar-eu. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha-euq noeqtmq duq pyeuf-awr nae, ngaq ha-euq ghaq yurduq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer-or, nawr-aq aqmyanluf nawq nae dawqpae taeqni jawr-awr nae, nawr khawfni ngaq ha nae dawqpae taeqni jawr-eu mirnae, ngaq ha guv-eu jeq teu byov-ir-awr nae, laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof ngaq ha javluf mya. Miqyaer-or, ngaq ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr yawmyaq jeq maeqnaeq laf-eu mya. Aqjeq aqgeu yamq-anr jav-eu khawfni, shaqzanq nargawr jav ngae jawr aryamq lafkhoer khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq-eu nawr garma pandanr naeqlaf mirnae guiqlanq huiq mya. Khoermirnae, aryuif pirsaq khoertav khawfni, Aqda Miqyaer-or, aqyawf arpyaq pyaq ngae tiqjawr, nawr noeqkeuv naeqlaf. Nawr noeqkeuv naeqlaf-awr nae nawr lavsav taq naeqlaf, Aqda Miqyaer-or. Arpyaq pyaq-eu uqduq nar-eu maqaer, mawrdo maqsar maqsar ghae teu dawqtawvluf baenae Yeqsur Kali-euq siq nae tsiqshawr dzae jir ma. Khoermirnae, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae noeqtmq ma. Nawr-aq mrbyan naeqlaf mae. Ngaq ha guiqlanq shardawq baenae nawr narhaq naeqlaf mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr pirsaq khoertav khawfni, nawr lavsav taq naeqlaf, nawr-anr aqlaf cawdzar le-awr nae, nawr lavsav taq naeqlaf, Aqda Miqyaer-or, teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer nawq baenae anaeq taq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Nar Aqda Miqyaer-or, gar สมาชิก แสนใจ Kalizaq armur bae khawfni noeqkeuv mya, Aqda Miqyaer-or. Aqyawf ha uqduq tanqnymr baenae maqya le anr laer aertaq mae. Covid nargawr jav-eu baqdanae, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae garmanr kaq-ir luf nya laer heulof khawfni parpyeuf lof par dur mya. Aqda Miqyaer-or, naef saqdaq aqyawf lavcoeq duidui luf-eu mae. Aerkhawfni Miqyaer-or, naef saqdaq baoq khav khawfni nawr-aq naef saqdaq navmaqtser baoq khav dzaeq mae, Aqda Miqyaer-or. Uqduq tanqnymr maqya le anr lawr khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawr garma pandanr naeqlaf-awr nae, nawq-anr jaceuq nya-eu garma, nawq-anr baenae guiqlanq shar nya-eu, nawq nae cawqcawq nya-eu garma nawr pandanr naeqlaf. Aqjox ghae-eu aryamq lafkhoer jawr khawfni nawq-euq lafkhoer ciqcur savni jawr nya-awr, laqkhaq caer-eu lafkhoer jawr nyani Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Khoermirnae, แสนใจ Kalizaq armur khoertav khawfni nawr noeqkeuv naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nar haeq aryuif miqtuq khoertav khawfni noeqmawr mya. Aqyawf arpyaq pyaq-awr nae, Covid nargawr javluf mirnae Aqda Miqyaer-or, aqyawf kavtov-a lof ma laer heulof-aer mya, Aqda Miqyaer-or, nawr noeqkeuv naeqlaf. Nawr noeqtmq duq pyeuf naeqlaf, Aqda Miqyaer-or, nawr noeqshaq-eu jeq yurdov-awr nae, nawq-euq nuisar of-eu jeq nawr dawv-anr naeqlaf. Nar, nar gawr jeq teu nawr lavsav taq naeqlaf, Aqda Miqyaer-or. Nar khoernav taef maqngeur, nymrcif gar tu jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer aernaeq taq ma. Tiqghaq nav nar, aqkuir nar-eu, shaqyoeq nar-eu tsawrhaq jawr law nar, nawr lavsav taq naeqlaf. Ngaq ha nawq-anr ghoe ma, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jan ma. Nawr teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq tsawrmyanr kur-awr nae nawq-anr yawzeu baw lafkhoer nawr tanqshar ngae tiqjawr, ngaq ha-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawr mrbyan naeqlaf, nawr mrbyan naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf baenae nawr cawba naeqlaf, Aqda Miqyaer-or. Gardzaq garkawv javluf lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni nawr ghawqshaq gaq naeqlaf, Aqda Miqyaer-or. Bikhaeq bikhav luf-eu gar jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni nawr ghawqshaq gaq naeqlaf, Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Khoermirnae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawfni ngar dawq ngaeqghae ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae laqkhaq shir-eu nuisar of-eu jeq bif ma, Aqda Miqyaer-or. Teumirnae nawr yawqghaq navluf khoertav noeqtmq khar za-eu nuima zifdan ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jan nuima teu maqbi byov-ir ni, aqmyanluf nawq nae dawqpae taeq ni jawr-awr nae, laqkhaq shir-eu nuisar of lafkhoer, yanyan-aer daef-eu lafkhoer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ghoe daef-eu lafkhoer bidaef nya bijawr nya naeqlaf. Khoermirnae, aqkaqzaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-awr, kar nar nyataf dzaw laer parmawr joer ma arlawr. Nyataf dzaw ngae khawfni วันอาทิตย์ nga nan jawrnan ngae mir ngaq nae parmawr joer ma arlawr. Saqlaqma niqniq maeqter maeqlar nga nar, ngar nar saqlaqma niqniq-eu maeqnan cantae luf le arlawr. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq nae gartu nar yaghawq ngar de arlawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu yawqha-euq dawq lavpyeuf-awr nae, yawqha-euq nuima lafkhoer bi ga-anr yawr, khar ir khar lar gar shaqzanq keuvle ngae, or noeqshaq jeq dovlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq deuq gar jar jeq jeq-awq lawr. Nawr maqyuf kavler nya laer aernar khawfni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq deuq gar bafdov laf-awr nae gui-awq lawr. Nawr Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr jan ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aqyawf mrbyan jir naeq mae arlawr. Khoermirnae, yawqghaq navluf-anr uqcif yawmuiq laer naeq ma de arlawr. Teumirnae, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, guiqlanq huiqma. Dawqshar tiqbymr car, dawqshar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui haq-anr saqsaq-ir kar-eu arlawr. Maqngeur ma, khoerneuq sawsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzaw lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma. ma-ir. Zarcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq